Soubilh amann gwenn pe ru. Aozennoù. Daou pe dri fenn chalotez, kant gramm amann, dek santilitr gwin gwenn muskadig pe gwin ru madiran. Aozañ. Drailhit daou pe dri fenn chalotez. Peurc'holoit anezho gant ar gwin gwenn pe an hini ru. Lakit da goazhañ evit ma vo sec'h pe dost ar gastelodenn. Ouzhpennit an amann troc'het a-dammoù. Kendalc'hit da vasañ evit fetisaat ar soubilh. Dalc'hit tomm ar soubilh amann gwenn en un dourgib ha sachit warni. Kinnig gwenn. Lakit un dakennig jug sitroñs er soubilh amann gwenn ha servijit anezhi gant pesked gwenn pe bouedennoù Sant-Jakez. Kinnig ru. Ouzhpennit dienn fresk er soubilh amann ru ha servijit anezhi gant pavezioù ejen pe spiennoù houad.